Selamat pagi semua. Ya. Ku mai kitai meda jaku Tuhan dulu. Kitai ke nyediaka diri empu. Datai ngagai rebak rumah Tuhan tu, kitai deka nyembah Tuhan. Ninggika nama Iya. Kitai ngingatka baru. Okey, ngingatka baru tentang kesatuan ti dikedekaka Tuhan. Masmur 133 ayat ke pandak. Eh Masmur 133 Naka meh pemanah, naka meh penyamai lebuh nembiak Allah Taala diau seati enggau pangan diri. Iya baka minyak ti berega ti dituang ba pala Aron, lalu lilih ngelunsur baju panjai iya. Iya baka embun Bukit Hermon ti labuh ba bukit di Sion. Nya meh endur alai Tuhan udah besemaya deka meri berekat Iya, iya nya pengidup ti meruan belama iya. Tunglu kitai besampi, dalam kitai nyediaka diri empu. Haleluya, haleluya. Oh Tuhan, terima kasih Allah Taala. Kami berasai gaga Tuhan laban sehari tu hari ti badas, hari ti manah, hari ti mulia. Laban kami diberi kesempatan begulai enggau pangan diri nyembah enggau muji Nuan. Enggau nyawa ti inggar Tuhan kami deka muji nyembah Nuan enggau lagu puji lagu sembah. O Tuhan enggau ati ti gaga Tuhan kami deka ngemesaika nama Nuan laban Nuan manah enggau kami. Enggau ati ti baruh Tuhan kami meremi ngagai Nuan Tuhan awakka Tuhan semua penanggul kami dosa penyalah kami diampun ulih Nuan magang Tuhan. O Allah Taala kami nyerahka semua kami ti terlibat dalam puji sembah tu Tuhan. Kami meri Tuhan puji enggau sembah ngagai Nuan laban Nuan ti meri talenta meri pemeri Tuhan. O Allah Taala awakka kami sama Tuhan deka mela Nuan Allah Taala. Mela Nuan enggau pengabis ati kami. Tuhan iring kami Tuhan. Iring kami nengah jalai Nuan Tuhan awakka setiap singkang kaki kami Tuhan nya adalah di di dipadahka Nuan ngagai kami. Tuhan, awakka nama ti ti ngena, nama ti mulia, nama ti ti bebasa, nya meh Tuhan ti dikereja kami. Nya meh Tuhan kami muji Nuan, Tuhan kami ngemesaika nama Nuan. Awakka mulia Nuan terengkah ba tempat tu. Awakka mulia Nuan terengkah ba setiap iku kami enda ngira besai tuai tauka nembiak. Tang mulia Nuan tepanchar, Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amen. Salam. Selamat pagi. Sehat magang kita pagi tu? Sehat. Okey, mari kita berdiri. Kita datang memuji Tuhan, menyembah Tuhan dengan sukacita hati yang penuh bersyukur kerana Tuhan kita adalah Tuhan yang baik. Sebelum itu kita berjabat tangan dengan orang sepiak kita. Katakan Tuhan mengasihi. Haleluya. Okey, kita lagu Betabi Jari. Sambil kita betabi jari, kita lagu tu Betabi Jari. Haleluya. Kita datang dengan hati yang bersuka cita memuji Tuhan pada pagi ini. Haleluya karena Dia bertakhta di tempat ini. Tuhanku maha besar. Tuhan kita lebih besar dari segalanya. Haleluya. Mari kita tepuk tangan memuji Tuhan. Bebaskan diri kita untuk datang menyembah Tuhan. Tuhanku maha besar, Tuhanku maha kuasa, Raja segala raja. Dia takkan tergoyahkan, Dia takkan terkalahkan, Dia hidup dan berkuasa. Yesus Tuhan Raja, segala kuasa tunduk dalam namanya. Dia luar biasa, perkasa mulia. Yesus nama di atas segala nama. Tuhanku maha besar, Tuhanku maha kuasa, Raja segala raja. Dia takkan tergoyahkan, Dia takkan terkalahkan, Dia hidup dan berkuasa. Serukan namanya, Yesus Tuhan Raja, segala kuasa tunduk dalam namanya. Dia luar biasa, perkasa mulia, Yesus nama di atas segala nama. Segala di atas segala nama. Yesus nama atas nama. Amin, amin, amin. Haleluya. Yesus kita luar biasa. Amin. Haleluya. Mari kita siapkan hati kita untuk datang dalam hadirat Tuhan pada pagi hari ini. Karena kita tahu bahwa Allah yang kita sembah adalah Allah yang luar biasa. Berkuasa dalam hidup kita dan mengasihi kita. Mari kita datang membawa hati kita pada pagi hari ini. Tuhan rindu, rindu dengar penyembahan kita kepada Dia. Dia rindu kita datang menyembah Dia dengan hati yang benar-benar ikhlas di depan Tuhan. Amin. Kuasa pengerindu Tuhan. Biarlah kuasa pengerinduan Tuhan terus terengkah dalam hidup kami. Terpuji nama Engkau Tuhan. Engkau sungguh baik, sangat baik Tuhan. Baka rusa ti haus rinduka ai sungai nuan. Haleluya, biarlah lagu ini sebagai doa kita pada pagi hari ini. Kita sampai kepada Tuhan. Baka rusa rindukan air. Baka tanah ti rangka Hujan. Amin Tuhan. Bakanya kesenanganku, oh Tuhan. Pribadi nemu hatiku nadai utai dipelalai ke aku senabisi hatiku menemu lalu aku Kerindu diau dalam kemana perapuan Tuhan, Tuhan aja Tuhan, Tuhan aja. Pribadi nemu hatiku nadai utai dipelalai ke aku senabisi hatiku menemu lalu aku Diau dalam pemana perapuan Tuhan. Diau dalam pemana perapuan Tuhan. Jesus. Oh haleluya, hanya dekat Allah saja hati kami rasa tenang. Walau dunia ini Tuhan banyak gejolak, banyak masalah Tuhan. Tapi apabila kami datang dalam hadirat Tuhan, kami merasa tenang. Karena dalam hadiratmu Tuhan ada kekuatan yang baru. Oh haleluya Tuhan. Hanya dekat Allah. Hanya dekat Allahku rasa Biarlah segala puji-pujian, hormat, kemuliaan hanya bagimu Tuhan. Terpuji nama Engkau dalam nama Yesus Kristus. Kami angkat semua pujian kami pada pagi hari ini hanya untuk kemuliaan bagimu. Amin. Haleluya. Kita ambil masa untuk datang memberi kepada Tuhan. Membawa persembahan kita. Aku diberkati. Semua kita diberkati oleh Tuhan. Haleluya. Diberkati sepanjang hidupku diberkati. Bila bangun pagi hari berganti malam aku diberkati. Diberkati sepanjang hidupku diberkati. Bila bangun pagi hari siang berganti malam aku diberkati. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapnya hanya kepada Tuhan. Haleluya. Okay, puji Tuhan, terima kasih bala worship team. Jadi kita ni dah ngulu kita aram sampai kita. Allah Ta'ala kami terima kasih ke semua utai itu dah diberi nuan bagi kami. Terima kasih Tuhan nuan meresput penghidup kami, pengerai kami, pemayak kami, pengelantang kami Tuhan. Kami terima kasih pagi itu Tuhan. Kami sempat nyembah nuan. Kami ulih muji, mulia ngemesai ke nama nuan. Kami ngambil pagi ngau semua balana di begulai anak nuan begulai ke saritu nyembah nuan. Siku aja nare Tuhan bukai jadi sembah kami. Tuhan aku bersampi minta na merekat ke setiap ikut kami ke ditu Tuhan. Tuhan nyerah ke dirempu ngagai pengawat di nyembah nuan ngena pemeri ke saritu. Tuhan kami kena merekat ke setiap penghidup sidak ya. Setiap sukut penghidup sidak ya nuan dekat meri sidak ya pemanik pemaya ngau berkat pengerai ngau semua utai ti pengguna sidak ya. Tuhan aku bersampi maka pemeri tu Tuhan dikena ngemesai ke nama nuan, ngerembai ke perintah nuan, nengah gereja tu biar mega Tuhan nengah setiap ikut kami ke ditu ngambil ke nama nuan dipuji lalu nama nuan dikerembai ke diberita ngagai semua orang. Terima kasih ya Tuhan, kami beri puji bahasa mulia ngagai nuan dalam nama Jesus aku bersampi. Amen. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Tuhan berkat ke semua kita. Selamat datang ngagai semua bala. Siapa tinggal kita ke terubah ya ke pagi tu? Bisa? Ris biak tu? Okey, jadi menjadi kita sanggin dari Batang Ai bala relu bantu. Okey, bala sidak siapanya apa inai unte, kau sidak ya unte dah. Pasal kalau bilik subah, okey. Jadi dia tu kita nyata tadi beri puji ngagai Tuhan. Terima kasih dalam pengawak ti meeting yang besar Gereja Baptis seluruh Sarawak. Cukup mujur benar tahun tu cukup mayuh bala lebih kurang jauh ke 170 atau 180 ikut orang lah. Jadi tahun tu paling mayuh. Nyadi chukup rindu endar meda gaya pengawa Gerija Baptist mansang seluruh Sarawak. Nyadi kitai mayuh bendar gerija diatu ba rumah panjai nya udah mansang nyau makin kering dalam Tuhan. Pia mega nyau majak deka nemu pasal nginjil tauka pengawa ti deka nginjil. Nyadi pengawa ti begempung ba Gerija Baptist seluruh Sarawak nyengkaum kitai sama ngambi bagi dalam pengawa ti ngemesai ngemuliaka nama Tuhan. Amen. Puji Tuhan. Sunday school ni bala Sunday school bala anak. Ni bala anak kitai Sunday school okay. Hmm. Uh, Roland ni jadi bos Roland. Come here. Roland you come here. Ah. Okey. Ni bisi bala anak kitai bukai. Okey, aram ti sampi ke sida. Aram sampi kitai. Allah Taala kami terima kasih ngagai Nuan, Tuhan ti badas, Tuhan ti rindu, Tuhan ti meri kami pengaga. Awakka Nuan merekatka bala anak kami tu terus Tuhan datai ngagai Nuan enggau ati ti lantang enggau ati ti tebuka. Tuhan awakka Roh Kudus Nuan ngiring sida iya maya ti belajar lagi. Berekatka bala cikgu mega berekatka semua ti ke pelajar. Dalam nama Jesus aku besampi. Amen. Amen. Puji Tuhan. Taun 1962. Taun 1962 siti sejarah. Sejarah dalam pengawa ti nginjil ngagai menua siti ba menua Papua ngagai bansa Sui. Siku missionary sida sebilik duai melaki bini dianjung ngagai menua tu ngagai bansa ti chukup iya ganas baka kitai Iban kelia nyadi agi bepumpung kepala agi ka bebunuh ka pangan diri munyi ku kitai bansa kitai agi ngayau musin ngayau maya nya taun 1962. Don Richardson enggau Carol ke benama bini iya ditugaska mai Injil ngagai bansa nya. Chukup pedis, sebedau seduai datai endang berapa iku missionary dibunuh orang ba menua nya taun 1962 nyadi siti utai ti nyadi peristiwa ti chukup iya nyadi ti kita macha kala macha bup The The Peace Child neh ulih Richard Don Richardson. Nyadi aku belajar ari segi nya baka ni gaya dua iti bansa nya tadi ti sida ka beperang ti ka ngaga siti pemaik enggau pangan diri, bebaik enggau pangan diri. Nyadi dia ketuai kayau sida tauka bala siti raban tu enda tu enda nyerahka siku anak laki ti agi mit eh nyadika baka ti ngaga pemaik enggau siti bansa tu, siti kaum tu. Ngambika sida enda agi belaya enda agi bebunuh enggau pangan diri. Nyadi tribe tu benama Sui tu nya tadi sida iya mai anak mit tu nya tadi bisi sekali ku iya meda utai tu nyadi Richardson. Nyadi nyerahka anak nya ngagai siti siku siti kaum. Siti kaum ngambika seduai nadai belaya agi dua iti kaum tu. Nyadi berengkah ari nya dia siti cherita ti ngenangka pasal Bup Kudus mega dia Richardson lalu mai tu nyadika siti nama nya tadi chara iya bekunsika Injil ti ngenangka pasal Jesus dianjung ulih Apai di serega datai ke dunya tu nyadi penebus. Nyadi siti analogi nya tadi iya nya chukup. chukup manah bendar dikena Doktor Richardson nya tadi nyeritaka Injil ngagai bansa nya. Diatu bansa nya udah nerima Tuhan, mayuh meda udah nemu Tuhan ba bansa ba Papua dedin. Aku mai kitai menyadi tu maya hari ti hari ti munyi kitai ti chukup bereti ngagai kitai Kristian ti nunda tu dalam kandang seminggu tu ti nitihka dalam rikod Bup Kudus dikumbai orang Palm Sunday. Dikumbai Palm Sunday nya tadi iya nya Jesus nya tadi iya datai ngagai Jerusalem tama ka tama ngagai Jerusalem. Dia bala orang nya tadi lalu nganchauka daun palm nedan baka daun nama kitai baka ka daun sawit ditu dah. Dianchauka sida dedin nya tadi baka daun kurma. Ha. Nyadi dianchauka sida nyadika chara sida nyambut Jesus Kristus tama ngagai Jerusalem. Laban nemu nya tadi lebuh medatai ngagai Joram tu dalam kandang seminggu sebedau Jesus diregang. Nya dikumbai sehari tu Palm Sunday. Enti kitai meda sekeda gerija nya tadi uhh banyamka daun baka daun daun utai lah uhh daun jur ka daun nama ka da sawit ka. Kumbai Palm Sunday siti simbolik iya. Enda disembah Tang siti simbolik tanda Jesus tama ngagai Jerusalem. Nyadi ba Jerusalem nya tadi, dia Tuhan nya tadi dalam kandang seminggu iya ngajar orang. Nyadi aku mai kitai ngagai siti cherita ke sehari tu ngambika kitai nuju ngagai Golgota. Sebedau nya aku mai kitai nyerita ke sebedau tu dikumbai kitai Baka ni gaya Jesus dikumbai Anak Domba? Nama kebuah Bup Kudus nyeritaka kitai Jesus tu nyadi Anak Domba kitai? Nama kumbai kitai domba? Nemu kitai domba baka kambin biri-biri ku kitai ba menua dedin endang ti bilang laban nya Bup Kudus nya tadi semua chunto nya bepanggai ba Israel dedin. Domba tu nyadi ke siti jelu ti ditupi. Ti ngagai bansa kitai, jelu ke ditupi kitai endang babi manuk. Jarang kitai nupi babi bansa jarang bansa kitai nupi kambin tauka nama. Nyadi nya siti gambaran siti ngambika runding kitai tu mereti reti nama reti anak domba. Dalam Bup Kudus nya tadi Allah Taala nurunka reti nya ngambika mensia Nemu baka ni gaya Tuhan nyadi anak domba kitai. Anak domba nya tadi, iya nya ka nyadika penebus kitai. Ngambi ukai kitai nyembah kambin tu. Tu nyadika siti simbolik iya tauka tunjuk Tuhan ngajar kitai baka ni gaya runding serega, runding ati Tuhan lalu ngambi kitai meretika nama utai ka Mesej nya tauka jaku ti deka dibai Tuhan ngagai kitai. Ba maya hari Easter tu nama mesej iya? Jesus mati ba atas kayu regang, ketiga hari iya angkat pulai duk baru, nyadi iya 40 hari iya angkat ngagai serega kin. Nyadi dia nya tadi uhh siti peristiwa ti chukup penting ngagai kitai nyadi tu peristiwa ti ngubah seluruh dunya kemaya hari tu. Penatai Tuhan ukai semina enda datai baka petara bukai tang ngelantangka diri ba dunya tu. Nyadi petara bukai menyadi sida iya minta disembah, sida iya minta diberi makai, sida diminta dikuluka ngereja pengawa tu ngereja pengawa nya tang Tuhan iya empu ngenataika diri empu enggau rela lalu nyerahka diri empu nyadika penebus kitai. Reti kitai nya nyadi siti jaku nya tadi Gawai Paska. Dua iti jaku ti deka dibai aku tu beguna bendar besangkut paut enggau hari Easter kitai. Gawai Paska nya dikumbai kitai gawai ti nadai bisi dikena nadai ruti beragi dikena enggau orang ngintu Gawai Paska tu. Gawai Paska tu dikumbai kitai dalam Bup Penyanggup Lama iya nya enda Ngingatka. Ngingatka orang Israel pansut ari menua Ejip, baka ni sida iya pansut? Kuasa ajih Tuhan, kereja ajih Tuhan ke penudi iya ari ke sepuluh iti nya, ke penudi iya anak domba tu lalu di disayat, dibunuh ba mua pintu. Dia nya darah anak domba tu dilekatka ba atas nya tauka dilut tauka di di nama nya tadi di engkaka lalu ba tisi mua ke kiba mua ke kanan ba mua pintu nya sida iya nyayat nya. Siti lambang ngenangka pasal penebus deka datai ngagai kitai. Lebuh maya sida nya tadi maya Israel ba maya nya ngengkahka darah ba atas tu lebuh maya melikat mati datai ba maya nya sida ke bisi tanda nya deka diselamatka. Nya dikumbai lebuh maya nya orang Israel lalu pansut ari menua Ejip, sida iya ngingatka nya, nya dikumbai Gawai Paskah, Passover. Reti nya kesengsaraan sida iya. Sida ti udah nyadi ulun 400 taun menua Ejip udah dilepaska, nya dikumbai Passover. Maya sida dilepas ari menua Ejip, lebuh maya malikat nya tadi meda nya tadi, sida iya enda mati lalu diselamatka. Nyadi menyadi ngambika kitai nyemerening enggau dalam agi mereti enggau ari Ester tu. Ngambika kitai nama mesej Ester ke bendar ngagai kitai Kristian. Ngagai kitai Kristian. Nyadi aku mai tu ba dua 22 uhh Luke bagi 22 aku macha kitai tu. Ari gawai ruti ti enda beragi pen nyau datai, alai anak domba gawai Paska deka disayat. Nya alai Jesus ngasuh Peter seduai John. Ku iya, Alai seduai mupuk lalu nyediaka pemakai gawai Paska ke kitai. Ngambika kitai makai. Seduai iya lalu nanya, Dini alai nuan ngasuh kami duai nyediaka iya? Disaut Jesus, Dingaka tu. Lebuh seduai tama ngagai nengeri, siku lelaki ke mai tempayan ai deka betemu enggau seduai. Titihka iya ngagai rumah ti alai iya tama, lalu sebut ngagai orang ke bempu rumah nya, Pengajar nanya ngagai nuan, Dini alai bilik temuai, alai aku deka makai pemakai Gawai Paska enggau bala enggau murid aku? Iya deka madahka ngagai seduai siti bilik ti besai di sadau ti udah dikemas sediaka semua utai dia ka kitai. Seduai iya mupuk lalu nemu semua utai munyi ti udah dipadahka Jesus ngagai seduai iya. Seduai iya lalu nyediaka pemakai Gawai Paska. Lebuh jam nyau chukup, iya belatur duduk ba mija sama enggau sida rasul. Ku iya bejaku ngagai sida, Aku bisi amat ati deka makai pemakai Gawai Paska enggau kita sebedau aku kena perinsa. Laban aku madah ngagai kita, aku enda makai pemakai tu datai ke iya dikamatka dalam Perintah Allah Taala. 17, Iya lalu ngambi mangkuk, lalu lebuh iya udah meri terima kasih, Iya lalu bejaku, Ambi tu, lalu bagi entara bala kita. Laban Aku madah ngagai kita, belabuh ari diatu Aku enda ngirup wain tu nyentuk ngagai maya Perintah Allah Taala datai. Iya lalu ngambi ruti. Iya lalu ngambi ruti, lalu lebuh iya udah meri terima kasih, Iya mechahka ruti nya lalu nyuaka iya Padam baru. Nyuaka iya ngagai sida. Ku iya, Tu tubuh aku ti diberika kita. Kereja tu kena ngingatka aku. Baka nya mega, lebuh sida udah badu makai, iya ngambi mangkuk. Ku iya, Mangkuk tu ti dituangka kita nya sempekat baru Allah Taala ditanggam ngena darah aku. Aram besampi kitai. Tuhan Jesus, kami besampi Tuhan, awakka Nuan bejaku ke pagi tu ukai aku ti bejaku, awakka Roh Kudus Nuan ngayanka reti reti pemendar jaku Nuan dalam Bup Kudus ti ngenang pasal Anak Domba ti nyadika. Penebus kami. Tuhan, buka ati kami. Awakka Roh Kudus Nuan muka runding kami, Tuhan, mata kami, seperengka tubuh kami. Awakka ati kami begaul enggau Nuan enggau rapat, Tuhan. Nyembah Nuan enggau jaku Nuan ke pagi tu. Dalam nama Jesus aku besampi. Amen. Aku udah ngerintaika tadi peristiwa nuju ngagai Golgota. Latar belakang anak domba Gawai Paska ti kitai meda ba ayat ti ke terubah tadi menyadi ngenangka pasal anak domba ku ba ba bagi tujuh tu ba ayat tujuh. Gawai Paska, roti ti enda beragi pen nyau datai lalu alai anak domba nya deka disayat. Ingat madahka jaku tu, anak domba deka disayat. Nyadi tu ngenangka pasal persiapan, ngenang pasal sida ti nyendiaka diri empu. Baka ni gaya sida nerima anak domba tu ti nyadika deka disayat maya Gawai Paska. Jaku disayat kitai diserahka lalu iya nyerahka pengidup iya ngagai kitai. Bagi 19, Dia kitai ngena Jesus datai ngagai Jerusalem ti udah diterangka aku, bagi 20 ngagai 21, Jesus ba ba dalam kandang seminggu tu, minggu tu ngagai hari Lima, dalam kandang seminggu nya Jesus nya tadi ngajar orang mayuh pasal Perintah Allah Tuhan, Perintah Allah Taala. Nyadi kitai merening ngagai ayat 22, bagi 22, iya nya lebuh maya ngintu Hari Paskah. Hari Paska tu diintu 24 jam sebedau Jesus Kristus nya tadi diregang orang. Sebedau Jesus nya tadi ditangkap lalu ka diregang. Nya dikumbai Gawai Paska, the Lord's Supper, Gawai Paska tu diintu sebedau 24 jam Jesus diregang. Nyadi sida iya nya tadi, Jesus lalu mai bala murid iya ngagai siti dikumbai kitai ba bilik ti ba sadau ba atas. Aku kala ngagai nya lebuh maya ngagai Jerusalem suba. Nyadi besai bilik nya. Dia sida begumpul dalam bilik nya. Nyadi dalam bilik nya tadi bisi mija. Mija nya menyadi sida iya ngelingi ti nunda iya ukai mija baka tu nya. Mija nya tadi baka U-shape ke bendar. Ukai dipeda kitai digambar baka nya. Nyadi, mija nya U-shape, nyadi lebuh maya sida iya ngambi pemakai nya tadi, bisi sekeda nya tadi munyi ke tadi uhh nyandih bau pangan diri. Nyadi nyandih tunga ngagai kiba kitu, jari kiba sida iya ngambi reti nya. Nyadi reti nya tadi baka ni gaya Tuhan Jesus ngintu Gawai Paska, nya adat bansa sida Jews ba maya nya, sida begumpul, begulai. Nyadi. Ba tim Tuan Jesus, bala anak murid Tuan Jesus, sida nya ba sadau tu. Nyadi, 24 jam sebedau Jesus diregang, iya, sida iya bisi besempat ngaduka pengawa kumbai kitai makai pemakai Tuhan. Nya dikumbai diambi kitai pemakai Tuhan, dua iti pekara ti diau dia, nya utai dichuntoka kitai, nya diteladanka kitai. Iya nya ruti enggau ai. Ngelambangka duit ti ti penting dalam pengidup kitai orang Kristian ti nerima tauka ngambi pemakai Tuhan. Ruti selalu kitai ninga iya nya ngelambangka tubuh Kristus. Ai ngelambangka darah Kristus ti nyadika penebus enggau genselan kitai. Aku mai kitai merening gambar tu, perati amat. Nama utai ke dipeda nuan diau dia? Nama utai ke dipeda nuan diau dia? Lebuh maya aku meda ngambi gambar tu, aku meda berati Mahmat. Lalu baka ni gaya dua iti utai ti nyadi dalam gambar tu, utai ke dipeda kitai dalam gambar nya, baka ni ke nama reti nya dalam pengidup nuan. Lebuh maya nuan merening Tuhan Jesus, nuan merening baka sapa? Okey, anang gue madah ka aku lagi kita madah ka aku. Jadi aku mai kita ngagai anak domba gawai Paska ditu. Kita meda ba satu Korin tau. Kita mai jaku Tuhan dulu meda. Ko iya madah satu Korin bagi lima ayat tujuh, Paul lalu nangkan bala anak murid orang. Kurin ba maya nya, ko iya, Buai semua ragi ti enda lama, ti lama, ngambika kita amat tuchi. Nya baru kita deka nyadi baka tekang tepung ti enda beragi. Laban aku nemu kita sigi baka nya, laban Gawai Paska kitai udah sedia, laban Kristus, iya nya Anak Domba Gawai Paska kitai, udah diserah ngagai Allah Taala nyadika piring kitai. Okey, dingaka tu, Tuhan Jesus nyadika Anak Domba deka diserahka maya Hari Paska. Ungkup sapa? Ungkup ke ngagai nuan enggau aku enggau semua mensia. Nyadi ke nama piring dalam pengarap kitai Iban kitai endang selalu mengenang ke pasal piring tu. Ngagai kitai ke biak mega bisi pekala ninga jaku piring nya tadi iya nya dinjukka ngambika bisi pemaik enggau Petara kitai lama suba. Ngambika bisi kaul enggau Petara ti lama kitai suba. Ti Petara kitai lama enda diberi piring ke aya ringat. Tang ba Tuhan menyadi Iya empu nyadika piring kitai. Iya ngenjukka nuan. Ukai nuan ti ngenjukka Iya piring. Iya empu nyadika piring nuan. Nya siti chara Tuhan ti sempurna nyelamatka kitai. Iya nadai begunaka mensia. Petara kitai Iban iya begunaka mensia ngenjukka piring ngagai Petara kitai. Tang kitai, iya nya Jesus empu ti nyadika piring kitai nya ti sempurna. Jadi, mereti kitai nya, ngambi kita meretika, oh piring kitai suba tau kitai miring laban nya sebaka enggau piring kitai ti nyembah Jesus nadai sebaka. Laban Petara chara kitai Iban berunding ka sebaka magang utai. Tang enti sida iya meretika Bup Kudus, nya enda betul laban jaku Tuhan enda betul. Nya kebuah pengarap kitai Iban selalu bekalut ke pasal tu tau kami miring sanu ti kita nginjil. Enda tau laban Jesus udah ngati piring ti lama. Nya kebuah Tuhan buai semua ragi ti lama nya. Laban nya nadai mai pengidup ngagai kitai. Iya ke mai pengidup ngagai kitai, meri harapan ngagai kitai, iya nya Jesus ti nyadika piring Iya tu sampai ke belama-lama iya. Nya mereti kitai nya, ngambi kitai enda besangkup paut enggau utai ke nya agi laban kitai nya bereningka mua ngagai Tuhan ti bekuasa dalam pengidup kitai. John bagi satu ayat 27, aku nerangka tu agi nyadi anak domba, ngambi kitai mereti enggau dalam nama kebuah kitai ngintu Hari Easter. Okey. Hari siti John tepedaka Jesus mansang ngagai iya, lalu ku John bejaku, Peda kita, ku iya, nyin Anak Domba Allah Taala ke muai dosa mensia. Tepat jaku John tu ti ngenangka pasal Jesus. Nya ti ngingatka Allah Taala ti lebuh maya iya siku anak deka diadaka iya ke benama Jesus. Lalu iya nyadika penyelamat semua mensia. Nya mesej keterubah lebuh maya Hari Krismas. Lalu tu mesej ti keterubah iya maya Hari Easter. Anak Domba muai dosa dunya lalu ngamatka jaku Tuhan ti keterubah ti ngenangka pasal penatai Jesus. Nyadi jaku tanya ngagai nuan enggau aku ke pagi tu. Aku mayuh jaku tanya pagi tu. Anak nyaut ngagai aku tesaut ngagai diri empu dulu. Baka ni Jesus nyadika anak domba Gawai Paska nuan? Nyadika penyelamat nuan. Nama reti nya dalam runding nuan deh? Nama reti Jesus nyadi penyelamat nuan? Dalam dunya tu menyadi mayuh orang deka nyadi penyelamat nuan. Sida gaga ke Petara tu, Tuhan tu, agama tu. Sida iya mega ke ngaga siti kumpulan, oh kami orang ti nyerahka diri empu ngagai Tuhan tu iya. Menyadi nya kebuah mayuh ajaran tesat ba dunya tu laban sida nadai pechayaka Tuhan, pechayaka mensia. Unification Church iya ti nyadika founder nya ngumbai diri empu Jesus. Semua orang pechaya ke iya. Lalu iya meri siti ideologi ngagai orang ti nitihka iya dan enda nitihka Bup Kudus. Menyadi ditu kitai merening ngagai sapa ti nyadi penyelamat kitai ke bendar. Awak kitai merening tu. Okey, dua iti nya pekara diperatika kitai. Tu udah dikunsika aku ari pun tadi. Aku mai nya pulai baru. Ba penyanggup lama, iya nya Moses. Kitai merening ngagai Musa nyadika penyelamat orang Ejip ti diasuh Tuhan nyelamatka orang Ejip pansut ari menua Ejip udah 400 taun nyadi ulun orang menua Ejip. Peda kitai ba gambar keterubah nya, nya siti peda kitai kambin ba baruh nya, dia kita beratika kambin nya tadi dibunuh ba mua pintu, ba penama pintu. Udah nya tadi darah nya tadi dilutka ba atas ba tisi kiba enggau kanan. Nyadi nya siti kitai mereningka tiap ba maya malikat mati ba maya nya ti ka ngukum orang Ejip ba maya nya laban chara proses Tuhan ngelepaska iya ngambi iya nunjukka kuasa ti bendar ti datai ari serega iya nganjung siku malikat nya tadi malikat pemati mansa nya lebuh meh sida meda tau bisi tanda darah dilekat ba atas mua pintu lalu dilut ba mua pintu ba kanan kiba iya orang dalam bilik nya deka selamat. Iya ke nadai bisi tanda nya tadi, nya kebuah sida bala anak lelaki ti setaun umur nya tadi abis mati magang. Nyadi ba maya nya, indah Raja Pharaoh ba maya nya anak laki iya mati. Tu maya Moses, Tuhan bekereja ba maya nya. Oh peda kitai penyanggup baru. Diatu kitai orang Kristian, nuan enggau aku bepanggai ba penyanggup baru. Enda bepanggai ba darah jelu agi nyadika penyelamat nuan. Nya dikumbah kitai enda agi begunaka darah jelu manuk, jelu babi. Menyadi nya semua rekaan Iblis tauka Sitan ti deka ngasuh kitai tesat ari original plan Tuhan ngagai kitai. Nyadi Gawai Paska dalam Penyanggup Baru iya nya Jesus empu. Iya nyadi domba, anak domba, iya disayat, sedia disayat ninga jaku disayat tadi dalam Bup Kudus nya. Disayat reti nya tadi iya nyerahka diri empu mati ba atas kayu regang. Iya nya tadi rusuk iya direjang ngena ngena sangkuh. Darah iya pansut ari tubuh iya. Pala nya tadi iya nya tadi nikah enggau duri. Nya darah nya keluar ari pala iya ari semua tubuh iya. Jari iya sepiak kanan kiba dipantang ngena paku lawang. Kaki iya mega dipantang lalu iya digitang ba atas regang. Menyadi pemerinsa Tuhan ti nyadika anak domba nuan menyadi iya nya chukup iya bekuasa meri harapan ngagai kitai. Kitai enda sinu laban Tuhan ti sinu ka kitai. Ku iya madah, Aku ti milih nuan, ukai aku ti ukai kita ti milih aku. Nyadi laban lebuh meh Tuhan milih nuan, iya besedia bekeruban menyadi. Iya besedia bekeruban ke kitai. Nyadi lain ari kitai ti aku milih tu, pekara tu enda. Diatu Tuhan milih nuan laban iya amat-amat berat-rat ke pengidup nuan ka nyelamatka nuan. Aku mai tujuh iti pasal anak domba Gawai Paska ke pagi tu ngambi kitai mereti enggau dalam nama reti anak domba ke bendar. Kesatu, anak domba ti deka disayat tu enti deka diberi iya nya anak domba ti dipilih diperinsa maya hari sepuluh Nisan. Ha, aku bejaku pasal Nisan tu. Nisan tu ukai Nisan Sani iya. Jaku pelaba aku kerita nya ngambi jaku Nisan tu. Tu hari bulan bansa Jewish, bansa Judah. Nisan tu nya tadi hari bulan ti kumbai kitai diatu entara bulan tiga enggau bulan empat kemaya hari tu. Nyadi lebuh maya anak domba hari Nisan bulan satu ti ba sida nya tadi chukup reti bendar bulan tu. Dalam ba Jews nya tadi bulan Nisan tu chukup iya munyi ke nya tadi uhh rindu sida mengikut keagamaan sida bansa Jews chukup iya munyi ke kitai nya uhh hari hari baka hari Sabat ku nya. Chukup reti. Nyadi ba maya nya hari Nisan tu sida iya milih. Sebedau hari Paska, sida iya milih anak domba ti nadai bisi litan sempurna, nadai sakit nama. Nyadi lebuh maya kitai nya tadi, Tuhan nya tadi milih sida orang Jews milih maya tu, ba maya nya sida nyerahka anak domba tu ba maya hari Paska tu. Nyadi peda kitai ba pemansut ditu dah, peda kitai. Bagi 12 ayat tiga. Padahka ngagai semua orang Israel, iya nya kena sepuluh hari bulan tu, genap iku orang Israel enda tau enda milih siku anak domba tauka anak kambin ke sida sebilik. Siti family tauka siti keluarga siku anak kambin nyadika penebus sida iya. Lalu anak kambin tu dibai ngagai rumah sembiang lalu disayatka dia udah din. Lalu nya nyadika korban ngagai keluarga tu ngebab sida iya, ngambika sida iya nya tadi diberekatka Tuhan, diintu, dituchi, diberesi ari semua penyalah ti udah dikereja sida dalam setaun, seminggu, kini ti ke baka nya. Nyadi sida milih hari Nisan tu, hari ti chukup iya nama keagamaan sida ba maya nya. Nyadi ba maya tu menyadi kitai beratika Tuhan Jesus. Dalam kandang Easter tu bulan ujung bulan tiga enggau bulan empat. Hari Easter selalu diintu kitai enda. Next week kitai nya pun bulan. Nyadi dalam kandang bulan tu, bulan tiga enggau bulan empat, nya di kalender orang ba forefathers ba maya nya iya nya nya dikumbai kitai Good Friday maya hari Easter. Nitihka kalender orang Jews ba maya tu. Nya nitihka kalender orang Jews. Nya kebuah kitai ngintu maya hari Easter ke diatu laban nitihka hari Nisan tu nya tadi. Nyadi dia nya tadi Jesus tu dipilih ulih Tuhan lalu nyadika anak domba kitai sedia disayatka ba maya hari Easter tu. Nya dikumbai ba Luke bagi 19, 28 ngagai 48 ibuh kitai macha panjai nya. Nyadi aku nerang kitai Jesus ba sepuluh Nisan tu. 10 hari bulan Nisan. Tengan hari bulan tiga enggau bulan empat tu. Nyadi dia nya Jesus dipilih nyadi ke anak domba Tuhan. Nyadi beguna bendar kitai mereti ke tu ngambika nama kebuah kitai ngintu hari Easter. Nama kebuah Tuhan tu nyadi ke anak domba ngagai semua mensia. Nyadi kedua, iya nya anak domba nyadika penebus mesti umur setaun. Nyadi, peda kitai musin sida Moses ba maya nya, lebuh maya sida ke nyerahka anak domba tu ba musin maya hari Nisan tu, hari Gawai Paska tu, ba Pemansut bagi 12 ayat lima peda kitai sida tau milih jelu bedus tauka jelu kambin, tang jelu nya enda tau enda lelaki, umur setaun lalu nadai penimpang. Paling iya sempurna kambin nya. Paling sempurna. Jadi nadai tau litan nadai tau nama enti bisi bakal mimit kena reject. Ha kena reject. Nadai tau dikena meri piring ba maya hari Paska. Tu musin maya penyanggup lama. Ba Jesus, menyadi Jesus mati maya umur ti benung cergas. Maya umur kitai cergas, nemu kita. Ti benung kuat bendar. Kelia agi ngangkat ke ditu peda tu nadai le cergas agi. Berapa? 30 antara 30 ngagai 35. Benung cergas maya nya. Jadi orang ke bini belaki benung begiga begaga kanu nya ra projek maya nya. Ha ingat kita umur nya ha. Jaku tundi. Jadi Benung cergas. Jesus tu nya tadi sempurna ba maya nya. Nyadi, nyau utai ti peratika kitai, jelu ti cergas, jelu ke nadai litan, nadai bisi penimpang, Jesus mega iya sempurna. Nadai ulih nyadika penebus, iya ulih nyadika penebus kitai. Nya kebuah bereti bendar ngagai kitai meretika tu. Adat tu dulu. Ketiga. Laban tujuh lagi ku menyampat au. Anak domba nadai belitan tauka sempurna nadai nemu kitai litan di nuan kelih bisi litan dipeda. mayuh enda litan ditu. Ko ditu litan siti laban ke manchau. Tanda kelia lebuh agi rumah panjai kelia agi begantung kelia. Nyadi papan ti orang nya nebas ke orang kelia nebas nadai bepanchit ke ngena rachun ke ngadu ke umai kami menua kelia. Nyadi dia duku penebas diasur kin ke nya tadi bebaruh ngagai baruh rumah kin. Tempat playground kami kelia endang baruh rumah. Nadai tempat bukai nya aja playground nya tadi. Main guli ke begagai ke nama ngachau orang ke baruh rumah. Nyadi laban kami ke belanda manchal dia, dia enda tepeda ke duku nya tadi tu agi bisi litan ditu embau ditu manah enda ditu. Sepanjai majai nya suba. Ni kitai suba dah. Nyadi kelia ni kala nadai kala klinik nama temu gerai diri dah. Nyadi menyadi nya kebuah litan bisi litan nya ditu. Nyadi ditu mega bisi litan kelia kami sekula nadai groundman nadai orang nebas rumput ba sekula kami empu nebas kediri. Mai duku nya tiap hari tiap pagi mai duku pukul dua pukul satu pukul dua ba padang dia nebas. Kelincir duku nya kena abis tu. Nyadi laban duku dipegai ke nya dah kelu majak ba tundi-tundi enggau pangan diri ngalu ngelepas lepas ari jari. Okey pulai kitai ngagai tu peda kitai ba satu Peter bagi satu ayat 19. Aku mai kitai mandingka penyanggup lama enggau penyanggup baru iya nya Jesus Kristus. Awak kita nya beratika nama nya tadi secara holistik, secara menyeluruh. Ngambika kitai nya meretika nama reti pengarap kitai ti nitihka Tuhan Jesus. Nama kebuah aku enda tau ngereja tu? Nama kebuah aku tau ngereja tu? Nama kebuah aku ka nyembah Tuhan enggau bendar? Nama kebuah aku ka ngenataika diri ngagai Tuhan? Peda kitai ba satu Peter ayat satu, 19 ko iya, Tang ngena darah Kristus ti berega baka darah anak domba ti nadai penimpang tauka pedih. Peda kitai keterubah tadi ba Pemansut 12 ayat lima. Jesus iya nya darah iya ti berega. Jaku rega menyadi nemu kitai baka bisnes iya. Rega iya meli nuan enggau ungkus ti nadai ulih dibayar ulih pengidup kitai mensia. Ungkus iya mayar nuan enggau darah. Nemu kitai enti kitai ka ba ka bebayar enggau orang ti enggau darah chukup berega nya ba kitai mensia reti nya tadi enti di nganu aku, aku nganu di mega ngena munyi ke darah bebalas darah. Nya chukup berega ba Tuhan Jesus kitai iya enda bedendam. Darah iya pansut ari tubuh iya enggau pengerindu ngagai kitai. Lalu ngalahka semua kuasa pemetang. Nyadi nya mega iya nadai bisi penimpang, nadai bisi petih diau dia. Keempat, anak domba perlu diserah nyadi penebus maya 14 Nisan ngalih hari. Dalam jus nya tadi iya nya ngalih hari nya twilight light ku orang ba maya nya tadi ngalih hari. Kira pukul tiga ngagai pukul enam kitai kemaya hari tu. Nyadi 14 Nisan nya tadi iya ba maya ngalih hari iya nya lebuh maya pukul tiga ngagai ke pukul tujuh. Nitihka Bup Kudus, Jesus mutuska sebut maya urung pukul tiga. Okey. Nyadi dia nya tadi ba maya nya kumbai kitai aaa orang Jews ba maya nya aaa sundown ko sida iya. Matahari nya ke tebenam. Twilight tu. Nyadi dia kitai meda ka turun ke nya deh. Nyadi dia kitai meda sida patut nyimpan jelu nya nyentuk ngagai 14 hari bulan tu. Lebih hari tiga pukul tiga udah limpas nya tak ada reti iya. Nadai tau ngelimpas ari nya. Dia kitai meda orang Islam dia ke ngukur orang maya musin nama iya uhh sida semayang usur nama subur uhh dia ke ngukur orang sebedau maya nya. Meh kita. Jadi sida bisi bisi anu mimit ari segi tu munyi ku kitai Judeo Christian tauka Arab maya nya. Jadi ba maya tu maya. ari entara pukul tiga iya mutus pun. Bisi kita meda dalam Bup Kudus ba Matthew bagi 27 ayat 45 maya pukul tiga. Pukul tiga diatu kitai maya Rome nya tadi. Nyadi 14 Nisan iya nya maya ngalih hari twilight ke twilight ku kitai ba maya nya dah. Nyadi uhh Jesus diregang kena ba maya nya 14 maya nya. Reti nya entara 14 Nisan nya tadi entara umu uhh ujung bulan tiga enggau pun bulan empat. Urung nya iya hari bulan iya. Nyadi kita beratika lima tu. Roti nadai beragi meksa Gawai Paska ba ayat Pemansut bagi 12 ayat lapan. Malam nya dagin nya enda tau enda dipanggang lalu di nama nya tadi diempa sama enggau sayur ti pait sereta enggau roti ti enda beragi. Nama reti roti ti enda beragi? Nemu kita nama roti ke enda beragi? Roti kena kitai makai pemakai Tuhan nya setiap minggu nya enda beragi nya. Ha? Nadai bisi beragi, adai isi ragi nya. Nadai champur enggau ragi enggau nama kusung. Ha, kitai selalu ngena nya ne makai pemakai Tuhan. Ha, nadai nemu bari, nadai nemu nya ke boleh tan lama kitai nyimpan iya. Nadai campuran. Aya, nadai campuran. Enti ragi nya nyadi tuak tauka nama iya lagi dah. Nyadi, okey kitai pulai ngagai tu ruti kena beragi tu. Nyadi ruti nadai beragi tu gawai Paska diintu sida laban sida iya meri terbaik. Ya, terbaik. Laban nya aja tulih ngidup kitai. Laban lebuh maya aku berandau kitai ke ngelama tu nanya siku Pastor Palan kami udah berandau kemari ensana dah. Iya iya datai ari nya. Ngenang pasal kawan iya mati penyakit kanser tu dah semua kami dua berandau ke nya ngenang pasal ipar aku ke nanya ngadik ku siku suba ke nanya. Nanya aku ke iya, Pastor nama kebuah orang nyau mayuh meda sakit kanser nah. Nemu dek sanu ko iya. Utai ke dempa kitai ko iya. Tu penemu iya lau. Utai ke dempa kitai mayuh colouring mayuh utai ti kimia dalam nya. Baka mi mugi sedap sedap iya sedap ulih ngachau tubuh kitai mega sedap mi migi tadi. Ha sedap ha. Jadi nya ngachau kitai ku iya. Betul ke nya amai ke nya tadi nya. Ha peratika deh pastor ku iya ini kitai suba kaki kitai kelia semua utai original mega main rebus mega. Semua utai nya nadai bisi campuran. Betul ke nya tadi nya. Nyadi menyadi ngenang ke pasal nya, Jesus tu meh ruti idup nadai bisi dosa mimit. Ok. Nadai beragi nya tadi ti dintu bala sida Jews, kitai ngenang ngagai Jesus diatu. Jesus ruti idup nadai bisi dosa mimit. John bagi enam ayat 48. Ku iya ditu, Jesus lalu bejaku ngagai iya, Enti kita enda meda kereja ajih enggau kereja ti nyelai, kita enggai arap. Peda ba ayat empat nya tadi, laban imam besai kitai ukai enda nemu siti uhh ukai salah ayat nya tadi. Ayat enam iya, bagi enam ke, Jesus reti idup, ukai John bagi empat, John bagi enam iya. Jesus tu meh reti pengidup nya jaku ti ka padah ka aku. Jesus tu meh ruti idup ngagai kitai. Nyadi ba Hebrew bagi empat ayat 15, laban imam besai kitai ukai enda nemu sinu ati ke pengelemi kitai, iya udah diuji ngena semua macham chara baka kitai empu, tang iya enda bedosa. Tuhan enda bedosa. Keenam, anak domba nyadi penebus, tulang enda tau dipatahka. Lebuh maya orang nyerahka anak domba nya tadi nyadika penebus sida iya, meri piring ba maya nya. Tulang jelu anak domba tu enda tau dipatahka. Ti nyadika dinjukka nyadi piring nya. Nyadi peda kitai ba ayat jaku Tuhan ditu ba pemansut, Semua pemakai nya enda tau enda abis diempa dalam rumah alai pemakai nya enda udah disediaka. Pemakai nya enda tau dibai pansut ari rumah nya. Lalu anang matahka tulang jelu, ku iya. Tauka setiap jelu ti deka dinyadika piring sida iya, diserah nyadi piring ba maya sida jus ba maya nya, enda tau dipatahka mimit. Perati kitai Tuan Jesus. Lebuh meh Jesus diregang, iya mati ba atas kayu regang, nadai siti tulang iya dipatahka. Kati ke nuan nemu nya pastor ke nuan? Kada nuan udah meda Tuan Jesus diregang? Ha, bisi ba John bagi 19:36. Ditu aku meda iya. Utai tu nyadi ngambika Bup Kudus dikamat, nadai siti tulang iya dipatahka. Nya Bup Kudus nyebut nya. Bup Kudus ti udah nunjuk kitai jaku Tuhan. Nyadi nya ngenangka pasal jaku Tuhan nyadi amat. Nyadi nyata, Jesus ti deka nyadi anak domba nuan enggau aku tauka nyadi domba nuan enggau aku, iya sempurna. Nadai tulang iya siti patah. Indah orang ngerejang rusuk iya ti nitihka sejarah ti ku meda nya tadi artikel siti, Entara tulang enggau isi nya rusuk nya tadi eh nama nya tadi uhh sangkuh nya direjangka entara rusuk iya nombor ti kelima tunga ngagai kanan nombor kelima tulang rusuk nya entara beserepang ke dia dia tang tulang iya nadai siti nya ti dipatah tang dua iku penchuri nya tadi tulang seduai nya tadi dipatah tang datai ba Tuhan Jesus. Enda dipatah tang direjang rusuk iya ka ngenentuka iya amat udah mati. Tu perintah menua Rome ba maya nya ti ngukum tauka munuh Tuan Jesus ba maya nya lebuh maya Jesus diregang. Ketujuh ke penudi iya. Darah anak domba iya nya pengasih Allah Taala nyelamatka bansa orang Israel di menua Ejip. Anak domba tu Kitai meda tadi, lebuh maya ba mua pintu, anak domba dibunuh, anak kambin dibunuh, lalu darah iya dilut ba mua ba atas kiba kanan, lalu nyelamatka orang Israel ari ukum mati. Ari ukum mati. Nyadi sida enda tau enda ngambi sekeda darah jelu nya lalu malitka darah nya ngagai tiang pintu, ngagai puchuk pintu, lalu jelu nya deka diempa sida iya. Nama reti nya ba kitai ba Tuhan Jesus kemaya hari tu? Baka ni gaya gambaran nya diambi kitai lalu nunjukka ngagai utai ti deka nyadi ba Jesus nyerahka diri empu ngagai nuan ketegal nuan enggau aku. Darah Jesus iya nya pengasih Allah Taala nyelamat bansa bukai enggau seluruh dunya. Lebuh meh Jesus mati ba atas kayu regang iya ukai ungkup orang Jews aja. Iya nyelamatka semua mensia ngagai nuan enggau aku. Kitai nya tadi lalu diserangkungka dalam pengasih Tuhan ditu. Ba maya Moses ungkup orang Israel aja. Setiap iku orang Israel ke bisi tanda darah nya, sida deka selamat. Tang orang Ejip ke nadai nemu reti pasal tanda nya, walaupun sida iya menyadi pechaya, sida nadai pechayaka nya, sida iya deka diukum pemati. Laban darah nya ungkup semina ngagai bala anak orang Israel. Laban keselamatan Tuhan ba maya penyanggup lama, Iya deka ngelepaska orang ke udah dipilih Iya ari ukum diulun ulih raja Ejip ba maya nya. Ba Tuan Jesus, ba satu John bagi satu ayat tujuh, lalu darah Iya, Jesus nuchi kitai ari semua dosa once and for all. Dosa ti baik ari Adam enggau Awa, Tuhan mega ngampun iya. Tuhan mega ngampun dosa pengingin tubuh kitai. Tuhan ngintu kita nya kebuah kitai enda tunda semak enggau Tuhan enggau jaku iya, Roh Kudus iya ngiring nuan enggau aku. Laban darah Jesus Kristus semina nya aja ulih nyelamatka nuan. Nyadi nya kebuah kitai enda limpang dalam pengarap nuan. Kitai enda ngenggaika pengarap nuan ti bepanggai ba Tuhan Jesus. Tetap, tetap meh nuan enggau Tuhan. Bai baka ni gaya utai ti nyadi, laban semina darah nya aja ulih mai nuan selamat. Memandang bagi satu ayat lima, ngagai iya Jesus ke rinduka kitai, iya udah ngelepaska kitai ari dosa ulih darah iya. Menyadi, darah jelu, piring ti lama, genselan ti lama, nadai mai keselamatan ngagai nuan, nadai ngelepaska nuan, nadai meri harapan ngagai nuan. Nya kebuah nuan nya bepanggai ba Tuhan. Nuan semina meri terima kasih ngagai Tuhan ketegal Iya tu udah meri kitai pengidup dalam pengidup kitai. Uji kitai beratika ditu. Ke pengujung iya aku mai kitai meda tu. Gawai Paska penyanggup lama, rambau Moses, Ingatka orang Israel ti selamat ari menua Ejip. Ingatka tu, okey. Ngingatka orang Israel ari menua Ejip. Gawai Paska ba penyanggup baru nengah Jesus Kristus ngingatka kitai semua udah dilepas ari semua dosa. Amen. Nya sigi utai ti chukup bereti ngagai kitai berekat ngagai semua kitai. Kitai chukup diberekat ngagai Tuhan menyadi laban nuan nerima Tuhan dalam pengidup kitai. Ok. Pulai ku ngagai gambar nya baru. Nama ti tepeda nuan? Sapa ti nyelamatka nuan ditu? Ukai kambin nya oh. Jari Jesus diregang. Jari Jesus diregang ti nyelamat iya diregang. Nya mai kitai nya tadi beratika amat manah meh bajik gawa kambin nya. Tang iya enda ulih nyelamatka nuan. Semina Jesus merinsa mati ba atas kayu regang aja ulih nyelamat. Nya bereti ngagai nuan. Baika nuan biak tuai menyadi, kitai diserangkung ke magang dalam pengasih Tuhan. Baik kitai cacat, kitai merinsa, kitai nama-nama reti menyadi dalam pengidup kitai, Jesus nyelamatka nuan. Nadai Tuhan bukai ti nyelamat kitai. Amen. Aram bediri kitai. Kitai nguluka lagu Pengerindu Ti Besai. Kitai mai lagu Pengerindu Tuhan Ti Besai. Kuasa pengerindu Nuan Tuhan. Oh Lord Jesus. Oh puji ke nama Nuan. Oh puji ke nama Jesus. Oh puji ke nama Nuan Tuhan. Oh puji ke nama Nuan Jesus. Oh Tuhan Jesus, kami nemu kuasa pengerindu Nuan. Kuasa pengerindu Nuan enggau kami Tuhan Messiah. Ba atas regang Nuan dah nunjuk ke pengerindu Nuan. Ti nyadi ke genselan, nyadi ke piring, ti meri pengidup ngagai kami, meri harapan ngagai kami. Nuan meh Anak Domba kami, Tuhan. Nuan Anak Domba ti mai kami selamat, ti nyerahka Diri Empu ketegal kami, Tuhan. Kami terima kasih kami laban Nuan udah nyelamatka kami, Tuhan, enggau kuasa pengerindu Nuan. Kuasa pengerindu Nuan ti udah nyelamatka kami. Tuhan, ku besampi ke menyadi ku ditu, Tuhan. Awakka sida mega arapka Nuan. Ti bedau nerima Nuan, sida nerima Nuan. Asuh sida nerima Nuan ti nyadika Tuhan, Anak Domba, ti meri harapan, meri pengidup ngagai sida, ya Tuhan. Kami lemi dalam pengarap enggau ngeringka kami, Tuhan. Kami limpang, Tuhan amai kami pulai ngagai Nuan. Tuhan, Nuan muai semua pengurang kami. Pengelemi kami diangkatka Nuan, Tuhan, nyadi orang ti kering dalam Nuan, orang ti bisi perubahan mai pangka ke besai, Tuhan, dalam pengidup kami. Ku besampi ngagai orang ke bedau nemu Nuan, Tuhan. Kami sebilik enggau semua bala kaban belayan ke ditu, Tuhan. Awakka sida Nuan bejaku enggau sida iya. Nuan bejaku enggau sida iya ulih nerima Nuan ti nyadika anak domba pengidup sida iya. Terima kasih Tuhan, kami meri puji basa mulia ngagai Nuan. Dalam nama Jesus aku besampi. Amen. Puji Tuhan. Puji Tuhan, Tuhan berekatka semua. Hari Lima tu, ok, awakka kitai sama ngambi masa begulai enggau pangan diri. Taun tu gerija kitai KSBC aaa bisi ngatur Good Friday Service aaa sembiang hari Lima kira pukul tujuh setengah malam neh. Nyadi ngarapka kitai sama ngambi masa sama begulai sama munyi ke kitai. Beratika pengawa Tuhan ti udah nyerahka diri empu ketegal nuan enggau aku. Lalu kitai ngambi masa tu ngambi kitai sama sampal gempuru hari Lima tiga hari bulan Good Friday pukul tujuh setengah malam tu. Ok. Enggau malam hari Enam kitai bisi breakthrough night. Kitai mega agi ngingatka. Maya hari Easter tu mega, lalu kitai ngaduka pengawa besampi nyembah Tuhan pukul tujuh setengah hari hari enam, enda hari enam malam au pukul tujuh setengah malam. Hari Minggu kitai bisi Easter Sunday nyadi baka jam biasa. Nyadi ditu nya tadi bisi uhh gempuru besampi next gen 29 hari bulan empat. 29 ari bulan empat, nyadi aku mega meransang kitai enda milih kitai nya youth, tuai ti bisi awak begulai enggau meri peransang ngagai bala sida muda-mudi besampi ujung bulan empat tu tadi 29 ari bulan empat. Ok nyadi nya uhh jaku gerah kitai. Nyadi aku mai kitai besampi mega uhh bangunan gerija kitai. Terus mai kitai besampi ngambika mujur bala tim ti ngaduka nya. Bala ti ngereja pengawa dia ngambika selamat kadang sida iya ku meda sida iya niki uhh rawan-rawan meda dah jadi ngambika Tuhan nyelamatka sida Tuhan nyaga semua bala pekerja da din lalu projek nya mujur naka diatu puji Tuhan ngambika nya taun tu uhh ulih ditembuka nyadi minta Semua bala kitai besampi ke nya. Nadai utai ulih nagang, ngempang, tauka nama utai ulih ngachau pasal pengawa ngambi kitai ulih diau dia dah. Taun tu ujung tau Krismas target kitai. Ok puji Tuhan. Ok nyadi ngambi ke kitai besampi mau. Besampi ngambi ke nadai tai nagul. Nama kebuah kitai besampi ke dunya ke diatu? Ku nemu kitai. Maya diatu, orang nyau ke ngikat pinggang kitai munyi ku kitai ari segi ekonomi udah beperang orang ba Timur Tengah ngachau kitai kitu taja kitai enda beperang tang ekonomi kitai nya merang kitai. Nyadi ingat awakka kitai sama bejimat enggau belanja anang burus nyadi laban nemu meh kita ekonomi diri empu. Tang enggau sampi ngambi tuan ngena kitai tu enda tengelun tu enda tengelun nya ngujung ke diri sebilik merinsa. Au ti ulih kurang ke mimit belanja kitai enggau utai ke enda betul. Ok nemu meh aku meransang kitai sebagai pastor aku ngambi kitai sama Bijaksana nemu utai ti patut di Kota Maan. Iya tang anang ngurangka pelajar anak pia nya aja sekula. Ok nyadi nya enda tau sekali nya. Oh berenti ja anak sekula nadai belanja aku. Anang nya. Hahaha kita kena konseling pastor ila. Anang ke nya oh nyadi nya utama nya ah. Ti selalu makai restoran anang kelalu makai restoran. Haa. Ok. Ok, puji Tuhan. Ok, aku ngingat ke semua kita kena magang-magang munyi ku Pastor Palan ba Semenanjung da din laban diesel niki, rega sayur 50% niki. Bini iya meli tomato sigi ku iya, berapa? Seringgit 20 sen. Tomato sigi. Kitai ditu beda temu nya. Ti ulih tanam sayur bala ibu-ibu au. Ati bisi tanah mupuk tanam sayur. Ati orang nadai kitai selamat. Kitai selamat. Ok puji Tuhan aram sampi kitai. Ok ku ngangau menyadi kitai Franklin sampi. Franklin. Dia sampi Franklin dia dah. Tu dah sampi. Ok. Ah ok aram kitai sama berdiri kitai sama. Ok terima kasih pastor. Taja pan ekonomi majak uhh niki ne pastor. Tang kitai selalu ngengkah ka Tuhan utama dalam idup kitai. Au anggap kitai idup kitai uhh kati nyebut nya uhh sempurna baka selama aja lah. Anang mikir ka anang susah ati. Tuhan memelihara kitai. Haleluya. Terima kasih Tuhan Allah Taala kami Tuhan ti udah ngiring ti udah ngintu ti udah nyaga kami Tuhan. Terima kasih ti udah ngangkat kami Tuhan ari peniduk kami Tuhan kami meda penampak mulia nuan Tuhan. Pagi tu tu kami begulai bala menyadi guru muji ngesai ka nama nuan lalu ninga jaku nuan Tuhan. Ngambika jaku nuan terima kasih nuan ti udah ngena Reverend Daniel meri jaku pasal hari Paska tu Tuhan. O Tuhan ngambika kami Tuhan belematika setiap jaku nuan Tuhan dalam idup kami ngambika nyadi ke pulai ke pemanah tauka pengering ke pengarap kami Tuhan. Kami ku terus muliaka nama nuan Tuhan, terus tegap dalam pengarap kami, pelihara keluarga kami Tuhan, pelihara bala anak-anak kami Tuhan, enggau semua pengidup kami Tuhan.